seal on seal üks väga suur pump , eks ole , mis nii-öelda ütleme , taabib suure rõhu all siis seda saavivett filterpressi . Välja pestud , siis ütleme juba puhastatud see saavivedelik saab uuesti niimoodi , et ütleme meile nagu sobiva saavi kuju , kus ta on juba selline ilus plastiliin ja kergesti voolitav ühtlane mass . ja nüüd sellisest asjast me saame teha , sellisest savist me saame siis teha väga hea kvaliteetse setu kausi kuningriigi päevadeks . ja varem te tõite seda savi siis miso sellest Tellise tehasest , mis praegu enam ei tegutse siis või ? ta meile , kas ta on nüüd pausis ajutiselt või kui pikalt , aga jah , ütleme , misos Telliseid ei ole tehtud juba mitu aastat . Ja nüüd te hakkasite ise siis seda savi ette valmistama ? Nüüd meil on endal see võimalus otsast lõpuni nii-öelda seda nagu savi siis töödelda . ehk ütleme , ei sõltu enam kellestki ja on jälle jätkuvalt võimalik nii-öelda Eesti savist teha üks tore asi . Okei . et siis ma saan aru , et see savi , mis on kuskilt kaevandatud , siis pannakse siia tünni , siis see segatakse . see on pump või ? ja selle pumba siis nagu roll on siis nüüd juba ära lahustatud savilahus siis niimoodi kõrgele rõhule pumbas filterpressi . Vesi surutakse lahti ja savi jääb siis sinna selle tekstiilfiltrite vahele see on siis selleks , et see savi seest kõik need igasugused muud ained välja siis ja filtreerida , jah ? just ennekõike siis lubjakivitükikesed , et kui lubjakivitükikene on , savi leiab sisse mingi ürgne geokarbi killukene , siis see muutub kustutamata lubjaks 1000 kraadi juures , kui me põletame ja pärast seal lükkab killukese või tükikese välja . ja ka muu nii-öelda , ütleme , igasugune mehaaniline mittevajalik osa , mis on . aga need seadmed on pärit siis , need olid siin või need on sealt Misost ? Need on nüüd , ütleme , need seadmed on pärit Misost . Et Miso oli , on olnud tehniliselt väga võimekas mingil hetkel ja nendel olid nii-öelda topelt nii filterpressid kui muu seadmestik ja nüüd ühe osa siis oleme siis täna siia ära toonud ümber . ja meile sellest osast täiesti piisab . ja kui me lähme vaatame savilagi , täna siis võiks öelda , et me sellest hunnikust saame kindlasti teha 20 aastat wow. oma kaussi . mitu kaussi siit saab siis sellest hunnikust ? 4000 aastas , 20 aastat , see on siis 80 000 kaussi . Ja see savi on pärit nüüd kust kohast ? See on ajaloolisest Joosu karjäärist , see on väga heade keraamiliste omadustega . Joosu karjäärist saadud savi oli üldse läbi aegade üks Eesti üks kvaliteetsemaid . see karjäär on täna on juba suletud ja rekultiveeritud , et seal see on kuskilt siit lähedalt või ? Põlva maakond . ta ei ole päris lähedalt , aga noh , siiski ka meie omakandi savi . ja nüüd sellest nii-öelda ütleme noh , kuna meie ju soovitame ikka , meie ju teeme nõusid , mida , kuhu pannakse toitu sisse ja mis on lauaehteks , siis seal peab savil mingi kvaliteet olema ja sellel savil on see noh , võiks öelda , et Eesti savidest võib-olla vähes on olemas see keraamiline kvaliteet , et saab teha toidu nõu . telliskivi on lihtsam , telliskivi saab teha igast savist , aga lauanõu , seal on natuke , on see asi peenem , seal peab savil kvaliteet olema . savirattad .
Ja kuhu see ratas pannakse siis? Nüüd selle rattaga me, ütleme, meil on vaja nüüd, ütleme, täpselt tükki, et me enam vähem. Nüüd me siis selle ratta siis uueks, omakorda meil on seal on selline suur doseerimissüsteem, siis, mis on vana tegelikult telliskivi masin. Siis rattas tuleb siis nii-öelda ütleme õige sündmisega nagu savi tükki. Seda võiks ka tegelikult nagu luaga lõidata siit või rebestada, aga üldse see võtaks nagu aega. Ma ütleme, et sellest juba saab ühe väikse kausi teha. Küsimus on see, et kuidas ta nüüd saab, et seal enam vähem nüüd õigeks tükiks. Alati võib kõike teha nagu käega. Aga kui sa teed palju asju, siis on lihtsam on olnud masina abi kasutada. Ja noh, kuna masinad on olemas, see on nagu selline, kui üks öelda, et on ütleme kiivitus meie nii-öelda isadel demodelt meil, et me kasutame siis ära. Ja mis siin toimub räägi nüüd? Siin lüüaks savi kausse formist. Seotkasest tükist. Ja tulemus on käega kasutav ja silmaga nähtav. Mis on nii ikka? Wow. Ja see toodang läheb nüüd Seto kuningriigi päevadele. Millal nüüd Seto kuningriigi päevad on? Neljas august. Nendest plötsidest pressitakse välja siis jah. Siin on nüüd on kogu see mäng on nüüd selle savitükiga ära toimunud, millest me all rääkisime. Savi on ära pestud, nii ütleme, on uuesti savi kuju saanud ja me oleme ta nüüd lõikunud siis selliseks nagu õigeks tükiks. Et sellest saab nagu väga hea sellise meeldetavetada siis keskmiseks kausiks, nagu keskmise kausi saab valmistada. See on nüüd keskmine kaus. Palju te teete neid kausse siin? Me tahaks teha kuningriigi päevadeks niimoodi, et on 60 keskmis, 60 suurt ja 60 siis sellel veel väiksemat ja siis veel mingisugust nii-öelda ütleme väiksemat sellist nagu kausistahvi peale, et oleks ikka kindlasti mingisugune 300-400 toodet. See on selline, noh, ütleme, kausi ostmiseks ja müümiseks väga hea nagu aega koht on just nimelt kuningriigi festival, et see on õige asja õiges kohas. Kõikest tahavad kaussi siis? Just, kõikest tahavad võiksid ikka saada. Ja need peaks tulema siis sinna kuningriigi päevale? Need on kõik just on kuningriigi päevaks tehtud. Kus kohas see aasta toimub? Lüübnitsel. Okei. Ma vaatan. Proovi, näe ja proovi. Nüüd on täna riht päev. Ja võtas seku seest. Sekja vähe, mitte pealt aru võtku. Ja piiru nüüd võibaks teile ei. No kurat, see kõik. Pane rebane. Kustu rõivast on vähe sai. Ei, tu saad mood, oda tonne. Nii kus sa võinast, nii palju. Nippiga tagasi lasta ju. Ja punatse peal nuppu. Ja siis. Või näppu. Nuppu. Juba, mitte ju võit. Noh. Ma ei tea, kus tu rõivas kaab. Jah, ma usun. Teie jutt vastab tõelda. Ja sa võid, minule tuleb öelda ikkagi sina selleks, et... Su tulevad värvilised pildi või? Ma võin mustvalged ka teta. Jah, siis on nagu vanal ajal. Aga kuidas härra soovad? Jah. Takast ka võtad. Igalt poolt. Älsa minu putku sinna. Tähtis nägu, ta nam naerab ja ka vahepeal. No räägi, Matis, kuidas siin on siis? Näe, jõudnud ka kahve peeli. Matis, aga naerab ta vahepeal? Ei. Sest see... Kuuli hambid juba. Ei saa pidema, et pildi peal ilus olnud ju. Oota, mis sa praegu teed? Puhastad seda... Ega sa ei kõnele. Teeme selle ääre korda ja paneme teeme. Võta näkku ka peale rääkis. Katja, homm, jah. Või vaata kaamerast, see ka vahepeal ju. Ai, on tehtis. Kui sa ju tokid paistavad? Jah, teda soovata vahet välja. Kui ta nii tähtsas läheb, siis ei muuta. Aga võt, see on, näed, see on küll ralikvärk, mis ta praegu tegi. Aga teie tahate ka lehte saada? Ei taha, mida sa lehed ikka teen. Ma olen sinu moodi. Madis on juba ära auga teeninud lehte saamise, et soorugraf.
Madis tegelikult väga tahaks. Pasoldi, et... Marko aretas sinna peale selle papis selle. Ta lõikas poole välja, mis tast kasu. No, ma ei tea. Äkki tahtu vähki see rubriiki saia. Siis on meil ehk... Selle ühe kausiga on siis ikka paras jagu mässamist, eks? No, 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 no. Tegelikult on. Oota, see ühe kausi tegemine võtab siis algusest lõpuni see protsess, kui see algus... Tund. See võtab kõivada, kui siis nüüd kuiva, kuivad. Tund. Äkki on äkki ära tšurku Ei, mina sain ikka aru, et see võtab kuu aega siin. Kuu aega, jah. Sest ta kuivab juba ainuüksi 10 päeva, kui on hea ilm. Ja kui nüüd viimale läheb, siis on see või pikemaks venida, et... Selle vahju, siis ta on ka ju kaua seal. Sai kõik sulle nüüd või? Jumala pärast peale ei võta midagi. Madis. Ja tegelikult kui nii võtta, siis kui vaadata, et kui palju selle ühe kausiga mässamist on, siis see 20 eurot on ju tegelikult jumala odav hind veel selle kausi eest. Ega ta nüüd väga vale hind ei ole. Võt, see hakkas hind manut tulema juba. Väga õiga. Ära potku minu, no ära. Ma ei kannata. Pane see kõrge, mida ma... Ei, ikka siiga viile. Operaatorid on sitaks käivitanud. Ma ei taha sinna pitta. Vene ajal ka käisi siin vaatama on sind või? Aitan sind või? Eelmine läks katki tänu sellel, et alati toetanud. Hatun pärast jätta. Kus itta tegi kokku. Kaver võiks kuivama, aga mis teile lähe. Aga me peame nii alt talus ära, kus valused ei jätku. Ei jätku, jah. Riiulid peale, mis on Otsa poistad ütled, et sobis.